And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Алмағамбет Ұлшан. Бүгінгі менің видеом кішігірім блог болады. Бір күндік блог десем де болады. Сондықтан видеоны до конца көріңіздер. Бүгін бізге жеті сабақ болады. Бірінші сабақ тұшы, қазақ тіл, алгебра, тарих, шет тіл, химия болады. Бүгінгі сабақтар өте қызықты өтті. Сондықтан көңілге керемет. Мен уже сабағымды орындап болдым. Мен қолым жарылып кете береді. Оған мен үнемі вазелин жағып жүрем. Бірақтан бір-екі күн жақпай кетсем, уже жарылып кетеді. Ал мен вазелин уже таусылып жатыр. Неге екен білмеймін. Қолым жарылып кете береді. Міне азғандай қалған. Көрсетпей қойын деп давай жағып көреміз. Қолым жарылып. Достар, мен әбетімді ішейін деп жатырмын. Мына қайнатылған жұмыртқа, қазір бұны ашамыз. Міне ашып болдым. Мен қайнаған су құйып қойдым, әлі ащысын саған жоқ. Міне бұғып болды. Осылай жұмыртқа қосып жесеңіздер өте дәмді болады. Маған ас болсын. Не бары 500 теңге кетті. Әбетімді ішіп болдым және мектеп киімді де киіп болдым. Енді шашымды тарап бояйын деп жатырмын төбеге. Құртқанды кейіп жатырмын, енді мектепке кетен деп жатырмын, маған жол болсын. Кетіп бара жатырмын, енді ары қарай мектепке блогымызды жалғастырамыз. Мектепке жеттік, сыныптасымды да көрдім, қаз қолынра болса бірге кіреміз. Бізде дәл қазір дене шынықтыру сабағы бітті, енді қазақ тіл сабағына барамыз. Достар, бізде қоңырау қазір 15 минуттық. Міне, мен сыныптасыммен жүрмін. Және де қазір 3 сабақ бітті. Видеоға түсірейін десем, вообще қол тимет сыйлы сауал. Достар, біз магазинге бара жатырмыз. Керші адамдар бар. Міне, біз алдық заттарымызды. Мен осындай заттар алдым. Бізде қазір ағылшын сабағы болып жатыр, достар. Апайдан сабақ сұрап тұрмыз.